الصالح كان المشرم الى حضره النبي الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر مرتين ينقلب اليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير فاعترفوا بذنبهم فسوقا لأصحاب السعير إن الذين يخشون ربهم بالغيب لهم مغفرة وأجر كبير قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ظلما فامشوا في مناكبها وكلوا من رزقه وإليه النشور أمنتم من في السماء أن يخسف بكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا فستعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا إلى الطير فوقهم صافات ويقبض ما يمسكهن إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصركم من دون الرحمن إن الكافرون إلا في غرور أمن هذا الذي يرزقكم أمسك رزقه فلجوا في عتو ونفور أفمن يمشي مكبا على وجهه أهدى أمن يمشي سويا على صراط مستقيم أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم بالأرض وإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين قل إنما العلم عند الله فإنما أنا نذير مبين فلما رأوه زلفة سيئت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي كنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله ومن يعصمنا رحمنا فمن يجير الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وعليه توكلنا فستعلمون من هو في ضلال مبين قل أرأيتم إن أصبح ماؤكم غورا فمن يأتيكم بماء معين الله تعالى رب العالمين صلوات كاملة tiga kali إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي قد حل به الغد وتنفرج به الغرب وتقضى به الحوائج وتنال به رغائب وحسن خواتم ويسر الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس لعدد كل معلوم لك الله ثم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتغضى به الحوائج وتنال به إبو وحسن خواتم ويسسق الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معنى إلا قال اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلام سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به القرب وتغضى به الحوائج وتنال به رغائب وحسن خواتم ويسسق الغمام بوجه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك على من هو شيخنا جدنا وسلم وسلم الشافعي في اللهم الحمد لله وسلم وسلم حضرتنا بالفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وقال مؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين إلى أن قال قربان dan aqiqah. Alhamdulillah, puji syukur kita atas segala nikmat Allah Subhanahu wa taala, atas segala nikmat yang besar yang Allah berikan kepada kita, yaitu nikmat iman dan nikmat Islam. Dan dianugerahkan pula kepada kita pada malam hari ini sehingga kita bisa berhadir dan bertemu di dalam masjid yang penuh keberkahan ini dengan kita sama-sama berniat iktikaf nawaitu an a'takifa fi hadzal masjid lillahi taala. Sengaja aku beriktikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah taala. Tidak lama lagi kita akan memasuki hari tarwiyah, hari Arafah dan hari Adha atau hari raya haji, yang mana di tempat kita jatuhnya hari Arafah di hari Sabtu dan hari Tarwiyah hari Jumat. Hari Sabtu Arafah, hari Ahad itu hari raya Idul Adha. Berdasarkan ru'yatul hilal di Indonesia, memang ada perbedaan dengan hilal yang ada di Saudi Arabia. Di Mekah mereka hari Sabtu hari raya dan hari Arafah itu hari Jumat. Tidak apa-apa, masing-masing punya waktu karena berbeda waktu kita dan waktu di Mekah. Kita nih jam 7:30 di Mekah, mundur 5 jam. Berarti jam 6:30, 7:30, 7:04, 7:04. 2:30 jam 2-an di Mekah.
Ya kan, jam 2? Jam 2. Jadi itu memang berbeda belain. Jadi kita hari Ahad di sini mengikuti perintah pemerintah karena kita taat kepada ulul amri. Nabi Muhammad dalam Al-Qur'an disebutkan atiullah, taatilah Allah wa ulul amri minkum, dan pemerintah yang mengurus urusan kalian. Lalu kita mengikuti pemerintah di dalam mengatur hari raya, hari Ahad, dan hari Arafah, hari Sabtu. Sungguh besar ibadah puasa di hari Arafah. Disebutkan puasa di hari Arafah menghapus dosa 2 tahun. Yukaffiru dzunuba sanatain. Menghapus dosa 2 tahun. Tahun yang dahulu dan tahun yang akan datang. Dosa apa? Ketika ada di situ hapus dosa, maka di situ kata ulama adalah min sagairid dunub, daripada dosa yang kecil. Kalau dosa yang besar, tentu dengan taubat. Mendosa besar nyaman benar setahunan kada sembahyangan. Tahun tadi parai sembahyang, tahun ini tak sembahyang pulang. Ya kan? Dosa kada sembahyang tidak diampuni dengan puasa. Dosa kada sembahyang dengan taubat nang benar. Bujur-bujur bertaubat dan kada lagi mau ulangi kada sembahyang. Itu. Karena dosa besar dengan taubat. Dosa kecil dengan ibadah kepada Allah, dengan bersedekah terhapus dosa-dosa. Dengan kita bermajlis taklim guguran dosa-dosa. Antara salat dengan salat kata Nabi adalah penghapus dosa. Antara maghrib isya ada tagawi dosa, isya dihapus. Antara isya dan subuh, subuh sembahyang terhapus antara keduanya. Yakni dosa-dosa kecil. Dosa kecil ini kan punya banyak bisa bagi nol juanya. Sedikit demi sedikit jadi bukit. Jangan kita menganggap ini kecil aja dosanya, jangka wajah begamatan. Ya kata begamatan, karencakan dosa kecil bukan nol juga. Sedikit demi sedikit akhirnya menjadi gunung bukit. Ya kalau lalu dosa tadi, kenapa jadi kita nih mencari penghapusan dosa? Karena dosa itu yang membuat hati kita menjadi tidak bersih. Dosa ini yang membuat noda hitam riget di dalam hati kita. Makanya kita berzikir la ilaha illallah di dalam kitab Masalah Sesaman disebutkan zikir la ilaha illallah, la-nya ke kanan, illallah ke kiri, bagaikan tukul atau palu memukul hati kita, yakni memukul dosa-dosa, memukul kotoran yang ada melekat di hati kita. La ilaha illallah, illallah. Pukul bagaikan besi yang memukul benda yang keras sehingga pecah benda itu. Pukulan la ilaha illallah adalah ketika illallah memukul ke kiri, yakni itu untuk memecah hitam dosa-dosa di dalam hati kita. Oleh karena itu disebutkan dalam manaqib Sesaman adalah Sesaman radhiyallahu an senantiasa beribadah kepada Allah dan senantiasa menjaga hati beliau dari kekotoran, sehingga beliau senantiasa mengurangi makan, mengurangi tidur, qillatul akal wa qillatul syurub, qillatul manam, qillatul ta'am, sedikit makan, sedikit goreng, sedikit berpender. Ini untuk membersihkan hati. Tarang hati, bersih hati, terbuka hijab, lalu orang tadi kasab jadi wali Allah Subhanahu wa taala, bersih hatinya. Wong kita nih makan banyak, goreng banyak, nah berpender banyak. Aduh. Jauh benar kita, mudah-mudahan diampuni Allah dosa kita. Tuh membaca manaqib Sesaman kita akan banyak. Bulan Dzulhijjah ini kita membaca manaqib Sesaman. Itu cerminan bagi kita. Al-mu'min mir'atul mu'min kata Nabi. Mu'min itu cermin bagi mu'min. Kita kan kata juga bicaramin. Sebelum kamu sedikit bicaramin dulu. Apa saja kopiah, kalau teh hereng. Ya kan?
hereng kan habis sama di kamera. Ah, apa guru teh hereng jar. Bujuri ya kok baju. Nah, bercermin kita. Dan dalam keadaan hidup kita bercermin juga dengan apa? Kata Nabi memberikan memberikan rumusnya cerminan al-mu'min mir'atul mu'min. Orang mu'min bercermin kepada mu'min yang lainnya. Melihat orang yang tidak baik, cermin bagi kita, oh, orang tidak baik itu begini-begini kada nyaman kehidupannya, ya kan? Ada orang yang baik, masya Allah, sesaman dibaca manakib sidin. Karena sesungguhnya hidup ini adalah cerita. Apakah cerita itu baik atau buruk, tinggal kita yang mengisi cerita hidup kita, ya kan? Kenapa orang wali dihauli? Kenapa orang wali dibaca manakibnya ketika dekat lagi waktu meninggalnya? Oh, rami bersiap-siap, ah, kita mahaul sidin. Kita siapkan makanan kesan haul Syekh Samman. Ya kan, padahal kita kada pernah bertemu non Syekh Samman. Suhaka pian bertamu dengan Bapak Samman misalnya. Sidin juga kada orang Banjar, orang Madinah. Bahkan mungkin waktu kita ke Makkah Jakarta Suha mungkin aku ziarah kubur Sidin Suha juga, atau Suha juga ke Makkah tapi kita tahu juga mana kubur Sidin, karena di Makkah kada kawada kita. Di kita nyaman bertulisan arah menuju Kubah Syekh Arsad Banjari, di Makkah kada ada tulisannya, bahapal nih siapa nih kada ada tulisannya. Lalu mun kita ke Makkah, rumusnya menziarah ke Baki atau ke Ma'la, cari orang Banjar nang di Makkah tuh banyak orang Banjar. Nah, atau orang nang lain Banjar tapi nya tuh lawas di Makkah, nya tahu, nah ini sini sini Utsman, ini makam Siti Fatimah, ini makam Syekh Saman. Namun di Ma'la ini makam Syekh Ma'mun Jubair, ini makam Habib Salim, Habib Abdul Qadir, ini makam Syekh Nawawi Al-Bantani. Nah, mun kita songan aja, siapa ini? Ya, siapanya kada paran. Belain oleh kita. Kita ketujuh membaca manakib bersama dahil beliau tidak bertemu dengan kita, bahkan beliau sudah 300 tahun yang lalu. Tapi keyakinan kita dan kecintaan kita kepada beliau di bulan Dzulhijjah ini kita memperingati haulnya beliau di mana-mana majelis, itu adalah anugerah daripada Allah. Karena siapa yang meletakkan cinta ini, kata Nabi, laqad ruziqtu hubbaha. Ketika Nabi mencintai Siti Khadijah, bahkan cinta Nabi kepada Siti Khadijah, meninggal Siti Khadijah, asli Nabi mengingat Siti Khadijah. Sampai Sayyidah Fatimah, Sayyidah Aisyah cemburu. Kata Sayyidah Aisyah, aku kada pernah cemburu dengan secemburu aku seperti mana Sayyidah Khadijah. Padahal sudah meninggal Siti Khadijah. Bagaimana? Sehingga Nabi mengatakan laqad ruziqtu hubbaha. Aku sudah diberi Allah cinta kepadanya. Kepada wali itu pun Allah yang memberi cinta di dalam hati kita. Karena cinta itu milik Allah. Ada juga orang kata cinta, ya kata kawai di karasi. Kata kawai, kamu wajib cinta juga kata kawai aja. Ya cinta itu milik Allah. Cinta itu milik Allah. Dan wali itulah yang membuat kita cinta naon sidin. Ya Allah. Nah. Orang-orang soleh senantiasa membersihkan hati-hati mereka, karena hati inilah pandangan Allah Subhanahu wa taala. Bulan Arab, hari Arafah, kita belum bisa berangkat haji atau kita belum pernah ke sana atau sudah tapi tidak bisa lagi berangkat, ketika 9 Dzulhijjah wukuf di Arafah, kita di sini puasa Arafah. Jadi Allah taala memberikan gantinya yang tidak bisa wukuf di Arafah, maka dia bisa berpuasa di hari Arafah. Di sana wukuf, kita belukuf. Belukuf teguring kok kelaparan. Ya kan? Wukuf kita di wukuf di Arafah, kita di sini puasa, puasa hari Arafah. Dan malam Arafah perbanyak kita beribadah kepada Allah, termasuk malam mustajabud doa. Mudah-mudahan kita kawa malamnya banyaki berdoa. Malam hari raya maginnya banyaki berdoa malam hari raya, karena mustajabud doa. Nah, kita awam ini bilanya baik malamnya hanya beribadah. Mun Syekh Saman tiap malam sidin. Ujar pamannya Syekh Saman,
Aku guring batate non sesaman. Sebelum subuh bangun sudah sesaman al-madani. Membuka pintu musalla majelis sambahyang limbe itu menangis hebatnya Syekh Saman menangis banar sidin setiap malam nang kayak itu Allah mungkin kita mengaruh aja hendak subuh gen sawat aja lawas lagi jar belum jual lagi hayu kayum Allahu akbar dahan diampuni Allah dosa kita dahan kawa ya kah malam marang tariyah malam arafah bangun kita ya Allah mun Syekh Saman tiap malam gawian sidin macam itu diberi bantal oleh orang tuanya keluh kesah gelisah mun kita diberi bantal pas menang ini pas menang ini kehendak ya Allah ini sedang keluh kesah dan gelisah di waktu musim dingin guring di atas ambal bangun sidin sidin percikan badan dengan air sehingga tidak supaya kada taguring di waktu malam ini melawani nafsu. Mungkin tadi mau benar mun hujan banyak lampu pulang bah. Pas benang ini belokop ke bang lah. Nah itu kita Allahu Akbar jauh badan lawan wali ya Allah jadi membaca menakib wali itu aku ini lain wali ya Allah wali nak kena sorak makan goreng buang air besar gawian gitu bang hendak masuk surga mudahan kita ingat rahmat Allah Ta'ala mudahan ya Allah ya Rob, ya kan jauh benda kami nawan wabuhan wali-wali amaliyah mudahan berkat mereka yang menuntut ilmu kita ya kalau bagaimanan nang kita kawa itu nang kita gawi nah menangis hebat di waktu malam sesaman al-madani ya Allah sidin ya paman sidin bekesah sampai-sampai abah sidin mama sidin bingung kenapa anak ulunin nang kaya ini diberi makanan memakan aja tapi diri hati masih tetap aja makanan kenapa batakon nonton guru kenapa guru anak ulunnya aneh benar 7 tahun hafal Quran sudah sesaman kayak apa hebatnya 7 tahun siapa ini kekanakan 7 tahun hafal Quran mungkin ada ini tahapis kali TV itu ya Allah mungkin ada juga banyak karena Quran itu dimudahkan Allah menghafalnya tapi jarang sekali umur 9 tahun sudah at-tabahur fil ulum lautan ilmu sudah 9 tahun sudah lautan ilmu fikih mau itu sesaman madani hebatnya beliau dan sudah mengajar dikelilingi oleh ulama-ulama karena beliau sudah menguasai bidang ilmu fikih Imam Syafi'i di masa itu karena guru beliau itu sidin beisi guru guru juga tentu kelampaian yaitu Syekh Sulaiman Qurdi alim besar dalam bidang ilmu fikih di masa itu. Wah, saya sasaman kita. Iya kah? Nang mancek kita baca nih. Ya saman ya qutbaman fil aqwan. Mudahan anak cucu zuriat kita alim juga kayak sasaman. Ya Allah, alimnya luar biasa. Jar guru sidin mengaji, jangan takutan abahnya ai umanya ai anak pian tu wali Allah Ta'ala. Kami ini sebaratan para guru sudah sepakat ini anak lain dari yang lain. Ini anak adalah seorang aulia Allah. Tenang aja lagi nang mama. Ya memang kayak itu nang guru nang tahu non nang murid, ya kan? Karena gurunya wali juga. Ya Allah. Ada seorang anak mengaji di Mekah. Pulang dari Mekah. Ngaji lawas di Mekah 10 tahun lebih. Pulang ke kampung membaca doa haul babuku masih kenapa aja orang tua nih maka sudah di Mekah lawas baca doa haul babuku juga lah oh hafal sudah disuruh membaca bacaan kada tapi bisa kasihan ya kan padahal puluhan tahun tuh mengaji di Mekah kenapa anakku nang kayak ini akhirnya orang tuanya tulak haji bertamu gurunya di Mekah minta bawa orang nang bisa bahasa Arab ditakuni anak ulun tuh bujuran mengaji nang pian guru inggih kenapa anak ulun tuh kada tapi bisa di kampung inya menutupi abahnya inya wali yang besar tapi inya indah tahu supaya inya orang kada tahu non inya inya tu wali lalu kisah-kisah kada bisa nah sampai sudah gurunya menyuruh ayo betampai hikam padahakan ilmu hikam hanya sidin memadahakan lalu orang sekampungan datangan kenapa jurang lawas menang ngaji di Mekah kada bisa membaca lagi doa haul padahal orang menutupi ya Allah nah itu orang bahari itu simpun mana menutupi ilmu amal tuh ya kan nah,
pas meninggal hanya oh wali kasih din jasa kalinya aja. Ya kan? Orang bahari luar biasa. Sampai orang bahari itu ada mengundang tuan guru mengajian di rumah sidin. Nang guru ini limbah datang di pahumaan sidin. Pakaian biasa aja. Lewatnya di rumah acaranya siang, gurunya lewat pagi kan jam-jam 11-an, acaranya jam 2. Ya kan tuan rumah apa sebenarnya amang ini datang di pahumaan. Mang sini mang, inggih sidin. Naik ya kan pang jani yoroto asan guru kena siang minum nyaman niur anum padahal nang tuan guru nang ini nih inggi man naik kesini ke atas anu ke atas pohon sidin ahli jua menaiki ya Allah oh, padahal sidin jua nang tuan gurunya biasa aja tawadu aja naik ke sidin nanggi masih manglah terela ini sama pas sekalinya apian kan gurunya jenang tadi jua ini kata bapak aja sidin ini santai aja Masya Allah orang bahari itu ya kalau nasa saman macam itu sih deh. Orang-orang dahulu itu menutupi akan ilmu mereka, menutupi amal mereka. Sampai datang hadratul rasul lalu menampayakan disuruh nabi menampayakan ilmu dan amal, langsung orang tahuan karena sayyidul wujud Nabi Muhammad SAW sudah membuka, lalu orang dari mana-mana datangan naon sidin datangan untuk apa? Mengambil berkah naon sih saman. Semuanya sidin terima. Nang mana ziarah sidin bawa ke makam Rasulullah sampai sidin mengatakan ya sidin seluruh wali di zaman ini adalah aku ketuanya. Oh ini wali Allah Ta'ala. Dan sidin nah hendak sampai ke hadratul Rasul jalannya melalui aku ya sidin. Nang ziarah langsung kada beijinan aku kada diterima. Lalu orang ziarah non sesaman minta bawa dibawa oleh sesaman Al-Madani ziarah ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sehingga ziarahnya diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita hari raya, wah hari raya itu apa nang dikerjakan? Amun hari Arafah apa puasa, kemudian kita beribadahan, hari itu berdoa banyak-banyak kita. Kemudian hari raya di pagi hari raya kita membaca istighfar 100 kali. Astagfirullah, astagfirullah. Imbas sembahyang subuh tuh kawadah. Imbas sembahyang subuh kan langsung astagfirullah, astagfirullah. Bertakbiran dulu. Ya Allah, bertakbiran dulu. Allahu akbar, Allahu akbar. Itu hanya istighfar 100 kali. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Ujar guru ulun, waktu membaca astagfirullah itu di hati kita ampuni dosa ulun seumur hidup, ampuni dosa ulun seumur hidup, astagfirullah. Montong mengucap astagfirullah, hati ampuni dosa ulun seumur hidup ya Allah, ampuni dosa ulun seumur hidup ya Allah, astagfirullah. Mulut astagfirullah, di hati ampuni ya Allah dosa ulun seumur hidup minta. Mun ampuni dosanya babila, mun seumur hidup Allah Maha Pengampun ya Allah. Seumur hidup mudah-mudahan diampuni Allah dosa kita. Siapa kita hidup mudah-mudahan diampuni dosa-dosa kita. Karena kita ini banyak dosa dan kesalahan, mudah-mudahan Allah ampuni dosa kita yang banyak ini. Begitu bang, subhanallah bihamdi 100 kali. Timba astagfirullah 100 istighfar tasbih pulang subhanallah bihamdi, subhanallah bihamdi 100 kali. Nah, dua itu gitu. Dan kau amalkan kita sebelum kamu sigit kah limbah subuh kah subhanallah bihamdi 100 kali istighfar 100 kali istighfar dihapus Allah dosa-dosa kita subhanallah bihamdi dibaca kirimkan kepada semua kaum muslimin yang sudah meninggal dunia ya Allah ulun kirimkan bacaan ulun tasbih ini kepada seluruh kaum muslimin dan muslimat yang telah badahulu mereka meninggalkan dunia sehingga Allah kirimkan pahala kepada semua kaum muslimin dan muslimat. Nah itu. Kemudian embeh itu pang fasalli li rabbika wanhar. Sembahyanglah sembahyang Id dan embis itu sembelihlah hewan kurban. Sehingga kata Nabi tidak ada amal yang paling baik di hari raya Idul Adha dan Idul dan tiga setelahnya tasyrik 11, 12, 13 kecuali menyembelih atau
menyembelih hewan kurban, sapi, kambing ataupun unta. Bahkan sebagian ulama, ini pendapat nih, misalnya kita kata kau menyembelih sapi, kata kau menyembelih kambing, belum ada duitnya, tapi bisa ayam bangkok, ayam bangkok, sembelih ayam. Biar menyembelih apa aja, kau menyembelih kambing ke sapi, kata unta ada juga, itik kejarnya. Jadi saking pentingnya fokus pernah menyembelih, kayak itu tuh, apa kan yang sembelih? Ya Allah, kambing. Ah, tapi lain kurban bang, karena cuma menyembelih juga tuh kayak orang juga. Mudahan ya Allah tahun kena ulun kau kambing nah. Tahun ini ayam ras dulu sembelih. Nongkar seikong. Rami orang nukar kambing sampai 2.500.000, 3 juta ulun nukar ayam ras gin 40.000. Heeh. Bang aja. Mudahan tahun kena kau berkorban niat di hati. Jadi ketika perkara yang baik kita belum bisa mengerjakan, niatkan dulu di hati kita. Satu, Allah beri pahala. Ini rami tolak haji orang belum bisa, kita belum ada rezekinya, belum ada panggilan, berniat mudahan ya Allah tahun kena kawa tolak haji. Mudahan ya Allah rami orang nukar sapi kau kambing. Mudahan tahun kena kau nukar sapi kau kambing. Berniat. Jangan sampai kata dia lalu niat kosong lalu. Atau mudahan tahun ini banyak dapat kupon. Berniat mudahan dapat kupon banyak. Tiap tahun nang kayak itu aja niat. Allahu Akbar. Itu pesan guru kita di situ. Urang bezakat rami mudahan ya ulun tahun kena kau bezakat. Iya tekan innamal a'malu binniat. Jadi niat tekan yang baik-baik itu diniatkan kita. So kalau nya kita berniat satu Allah tulis sudah. Karena diriwayatkan dalam kitab Babun Niat, ulama menyebutkan ada hamba Allah ketika itu dia wafat, Allah katakan ya wahai malaikat tulis dia fisabilillah, tulis dia haji, tulis dia umrah. Kata malaikat ya Allah dia tidak melakukannya ya Allah, aku tidak pernah mencatat dia melakukannya ya Allah. Kata Allah aku melihat niat dia. Innallaha la yanzuru ila aswarikum walakinallaha yanzuru ila qulubikum, ila qulubikum. Allah memandang kepada hati kita. Dan niat itu mahalluhal qalbu, kata ulama. Niat dalam dalam hati letaknya. Jadi bagus benar hari itu penyembelihan. Iraqatid dam disebutkan memancarkan darah. Wah, darah hewan. Adapun binatang yang sudah dijadikan korban itu kambing. Jika kambing Jawa umurnya 2 tahun, mun kambing kita hendak berkorban bakikah umurnya berapa? 2 tahun lebih kah? Ayo. Umurnya berapa? 1 tahun aja kada boleh. 2 tahun kurang kada boleh. Nah, jadi kita tuh berhati-hati juga karena kurban akikah ini ibadah. Lain kita hendak makan, hendak bapangantenan terserah aja umur nang setengah tahun ke kambingnya. Amun berkorban akikah ada aturannya, ada aturan pakai. Mun salah, salah. Jangan sembarangan. Dan jika kambing biri-biri itu kibas umurnya 1 tahun. Kambing kibas itu kambing gonol, domba. Wah, oh, kambingnya gonol, betanduk gonol. Di Jawa itu banyak biasanya kambing itu, kambingnya gonol tuh. 1 tahun gonol sudah. Dan seekor kambing cukup untuk 1 orang saja. Lembu atau kerbau yang berumur 2 tahun. Sapi pun umurnya 2 tahun juga. Aku ini umurnya berapa ini? 2 tahun. Ya, 2 tahun lebih. Mau umurnya 1 tahun lebih, kada boleh. Unta umurnya 5 tahun. Dan seekor lembu kerbau itu dapat cukup untuk 7 orang. Nah, unta, kerbau, sapi untuk 7 orang. Tetapi jika untuk 1 orang itu lebih afdol. Oh, afdol lagi. Aku sih kong aja sapi aja, aku aja songanan berkorban, kada bawaan. Wah, bagus banget macam ini, ya kan? Dan ibadah korban itu hukumnya sunnatun muakkadah, sunat yang sangat dianjurkan sama sekali. Dan sebagian orang mengatakan sunnah kifayah. Kalau kita satu keluarga, satu berkorban, satu kambing, berataan berpahala sudah. Misalnya kita punya saudara, dia berkorban, kita pahala. Nah ini. Dan kurban itu untuk yang hidup.
sebutkan dalam mazhab Syafi'i. Memang ada perbedaan pendapat di sana, tapi kalau ulama Syafi'i, mazhab Syafi'i, kurban untuk orang yang hidup. Jangan mau kurban. Ini mau kurban nah gasan almarhum Abah Ulun. Oke lah almarhum Abah adalah bewasiat Abah Pian waktu hidup. Nah, ikam namun nyabar rejeki kena kurban kan Abah, mun Abah kada sampai umur karena Abah kada cukup atau kada mampu uang. Ikam mudahan murah rezeki sugih ikam. Jangan kada ingatlah mengorbankan Abah. Nah itu boleh dikurbankan karena ada wasiat. Amun kada ada wasiat bang, tidak bisa. Ini biasanya kita kayak itu loh. Ini siapa nama korban ini? Almarhum ini jangan meninggal kah? Meninggal karena kawa. Jangan sedih. Pekerjaan anak pahalanya mengalir ke orang tua. Pian nak mengorbankan Abah Pian, Abah Pian sudah meninggal. Pian aja nama korban, pahalanya kan dapat orang tua. Nah gitu. Ya kan? Ini permasalahan dalam kurban. Jadi kurban itu untuk yang hidup. Berbeda akikah. Kalau akikah itu boleh yang meninggal. Anak umur 8 bulan meninggal boleh diakikahi. Umur 1 hari lahir, sejam lahir meninggal boleh diakikahi. Alhamdulillah namanya umur anak kita. Ya kan? Itu akikah, beda dengan kurban. Lebih afdal dan tidak sah kurban itu binatang yang cacat seperti berkoreng. Kada boleh binatang yang cacat apalagi karena penyakit mulut dan kaki PMK. Anu ini ada virus coronanya berkurang sudah. Binatang pun jantung. Binatang. Jadi amun sapi atau kambing karena PMK. Kayak apa aja cara mengetahuinya? Tubuhan nang peternakan pemasker ya, sapi pemasker. Masker tapi kasihan sapi kok hinak. Aduh usah juga masker jangan. Makanya sebelum kita menyembelih itu bagus benar jar ulama kambing sapi itu dimakani dulu diminumi, jangan ditandangnya kasihan. Diului diminumi dulu. Minum banyak putih aja kada usah banyak kopi. Banyak kopi seember habis sapi kada mau teguringnya. Banyak putih aja. Biar kata mati kita baju lah parut juga diminumi dulu sapi ya kan ember diminumi dulu nyamannya kanyang parut ya kalau nah, diminumi dimakani nah kada usah lakatan lakatan nang hidup aja anu aja rumput wah ya kalau rumput nang hijau. Jadi hewan tadi bilang kada boleh bokoreng. Nah kada boleh bokoreng. Potong talinya, kada boleh, kada betalinya, sapinya, kambingnya, kada betalinya, kada boleh, kada soh. Jadi bujur-bujur kita melihati kambing sapi itu. Jangan nang promosi diskon, ya sekalinya kada buntut, nah diskon. Jangan, sudah kendaraan nang nang bagus, ya Allah, oh, nang hanyar, nang bening barangnya. Sudah, sapi barang jangan. Buta matanya, kada boleh, buta hatinya kada apa. Sapi kada ada buta hati ibunya. Buta matanya kada boleh. Sapi kada boleh buta mata. Imbah dihirit hantu tiang listrik berjalan. Ah buta. Boleh kakan. Jangan sampai nang buta. Potong ekornya. Tak potong buntut kada boleh. Rompong sekalian giginya. Kada boleh rompong sapi kambing. Nah menrompongnya kasihan. Metik kada bagigi. Matiknya kalau ada gigi cari tambah giginya gancang makan atau terlalu kurus benar jangan jiwa 10 juta kurus benar jangan nang sadang-sadang aja kok nang lemak. Dan wajib disedekahkan dagingnya itu sekedar nama sedekah itu wajib dagingnya bersedekah kada boleh dagingnya imbah disembelih bawa balik ke rumah dijual pulang kada boleh wajib disedekahkan. Lebih baik dibagi 3 bagian. Nah 3 bagian pada fakir miskin sebagian diberikan kepada sahabat dan kenalan. Seekor kambing gasan fakir miskin sebagian gasan kekawalan kenalan-kenalan kerabat-kerabat dan sebagian dimasak untuknya untuk dirinya dan ahli kerabatnya dan tidak harus dia memakan korban yang dinazarkan. Jadi misalnya satu kambing satu bagian untuk fakir miskin satu bagian untuk
kekawanan, keluarga, bondnya nih. Kemudian bawa ke rumah, masaki, kemudian bagi keluarga-keluarga. Itulah kurban yang sunat. Berbeda akikah. Kalau akikah itu dimasak dengan masakan yang manis. Nah, itu kalau kurban dibagi mentah, itu afdalnya. Kalau akikah dibagi secara masak. Jadi itu bedanya. Nah, jadi akikah itu dimasaki dan sunat masak yang manis. Pakai madu dibuat, tapi jangan madu asli. Madu asli hamukan di rumah. Terabang piring. Madu murni aja guru. Yang madu asli lah. Bagi kamu madu asli sekalinya, wah ini mau kan. Madu murni aja. Madu murni ya Allah. Nah. Dibuat di madu. Buat di gula. Nah, jangan kambing geprek. Kambing banyak. Ada semana level 15 semua. Itu khilafus sunnah. Ada dapat sunnah. Jadi kita ketika akikah itu manis, masakan manis. Kalau di Malaysia itu ada masakan kurma, masak kurma manis benar, ayamnya manis benar. Nah, bagus. Masak abang. Masak apa yang masih manis. Ya Allah. Jangan ada menyiapkan lombok, kan orang belombok. Mana belombok bawa songan aja dari rumah. Bagi kah jangan melombokan. Kalau bisa masakan ketika bagi kah itu nang manis. Tafaulan kata ulama. Tafaulan itu berharap anak ini mudah-mudahan akhlaknya manis. Ahla hulu manis akhlaknya. Dikatujui orang nya. Auzubillah nya padas ningali padas nih nyakiti hati orang. Ya Allah supaya nya tuh ada nyaman orang di sekitarnya. Nah ini kan kita mudah-mudahan ya Allah. Dan apalagi orang nambah akikah ini jangan kada ingat sama nang bidannya. Kadang-kadang bidan kada diherani lagi sudah diundang kada lagi pasti akikah. Nih bidan ini perhatikan jiwa sampai kat dalam kitab disebutkan paha itu diberikan kepada bidannya supaya anak itu kuat berjalan. Jadi ketika akikah paha kambing itu nah. Paha kambing sebuting kah? Tatak bari udah khusus gasan bidan nang beranak. Itu supaya kuat batisnya nah. Supaya nya kuat berjalan. Oh itu dari pepadahnya kan dalam kitab itu disebutkan nang itu. Nah itu. Inilah akikah dan kurban. Kena pulang kita sambung. Artinya kurban ini adalah ibadah yang sangat baik dikerjakan di hari Idul Adha. Orang yang berkurban dia sunat melihat hewan kurbannya disembelih. Dan kita hendaklah berbaik-baik dalam menyembelih itu karena ini adalah ibadah sunat yang disunahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Orang yang berkurban pahalanya sangat besar. Kelak di akhirat kurbannya datang dengan kendaraan diubah Allah menjadi kendaraan yang sangat baik, sangat indah di akhirat orang yang berkurban. Seperti mana kita di dunia himong bisi kendaraan nyaman ke situ kamari. Ya Allah, apalagi kendaraan nang zaman terbaru, oh, model terbaru ya Allah. Apa namanya ngarannya macam-macam ini ya Allah. Nah, kita pun jangan jua kada berharap bisi kendaraan di akhirat. Bawa kendaraan akhirat tukari murah aja 2.700.000. Yalah. Berapa sih tulisannya? Tapi katanya nopang tujuh ikung berarti batujuh kena lah jadi akhirat aja. Kayak apa timbul hibak? Maka kajalan katanya masing-masing sapinya kena, kambingnya masing-masing kena. Kadang nang tujuh ikung babuat pang batujuh kada. Itu nang di kitab aja tujuh ikung. Ya Allah. Wallahu a'lam bissawab. Dan kita semua panjang umur, sehat badan, bisa memasuki hari tarwiyah, hari Arafah, hari Udhiyah, tasyrik dengan ibadah kepada Allah, dan hari Idul Adha, Idul Fitri, hari tasyrik 11, 12, 13, 10, 11, 12, 13 ini bulan Zulhijjah, haram puasa, kada boleh puasa karena hari itu hari makan sapi, makan kambing. 10, 11, 12, 13 kada boleh puasa, haram hukumnya. Kalau puasa aja kok hari ini aja. Kambing enggak ada, sapi enggak ada, puasa aja gini. Jangan makan aja. Hari makan dan minum kata Nabi, haram puasa kada boleh. Mun terbiasa puasa putih pang puasa bit itu ambil 14, 15, 13 jangan. Ya kah? Nah itulah sebahagian daripada kajian kita pada malam hari ini di dalam memasuki
hari Tarwiyah Arafah dan Udhiyah. Insyaallah kita sambung lagi di malam Kamis akan datang. Mudah-mudahan kita panjang umur, sehat badan, wal afiat fi taatillah. Minta halal minta ridha ulun dunia akhirat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mari kita membaca talqin zikir la ilaha illallah. Ulun talqinkan la ilaha illallah. Pian mengucap la ilaha illallah. Karena bulan Zulhijjah bulannya tahlil. Abdul zikri fa'alam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalimatul haqqin alaiha nahya wa alaiha namut wa biha nabatu insyaallah ta'ala minal aminin. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman. Ya mahwal ahwala wal ahwalana wa muslimin la asl hal wa astur ayyuba mu'allimina anna wa la tadhhab min barakati ulumihim anna ya karim. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ampun maaf. Hebat.